Рӕсугъд фӕззыгон изӕртӕ уыл кӕнӕт зынаргъ ӕмбӕлттӕ. Дӕргъвӕтин рӕстӕджы фӕстӕ ногӕй ӕмбӕлӕм, ӕмӕ цы бон уый дӕр ирон литературӕйы бындурӕвӕрӕг Хетӕгкаты Къостайы гуырӕнбоны. Уымӕ гӕсгӕ нӕ ацы хатты фембӕлд бӕттӕм нӕ кадджын лӕджы номимӕ. Фӕлӕ ӕрмӕст уымӕй нӕ хицӕн кӕны нӕ абоны равдыст. Саккаг ма нӕм кодтой йӕ царды алы уавӕртӕм гӕсгӕ Ирыстонӕй фӕсарӕнтӕм чи афтыд, ахӕм адӕм. Дӕсгай азтӕ арвыстой уым, фӕлӕ сӕ фыдыуӕзӕджы зӕххыл куы вӕййынц, уӕд сӕ зӕрдӕтӕ дӕр ӕндӕрхуызон кусынц. Иудзырдӕй, бӕрӕгбон ма кӕныс ӕмӕ нал. Уӕвгӕ куыд нал? Кӕнӕм-кӕнӕм, ӕмӕ цалынмӕ мӕхи нӕ абон архайджытӕм нӕ байстон, уӕдмӕ та уын уӕ зӕрдыл лӕууын кӕнын, сымахӕн дӕр ацы студимӕ саккаг кӕныны фадат кӕй ис. Нӕ телефоны номыр уӕм зыны, цы зӕгъинаг дӕн, уымӕй уый уын мӕн амонын ма бахъӕуӕд. Уӕхӕдӕг нӕ бацагурут, дарддӕр та хъуыддӕгтӕ нӕхимӕ исӕм. Рӕхджы уӕ ӕрбахондзыстӕм. Цӕй фӕрӕвдз кӕнӕм уӕдӕ абоны фембӕлд. Науӕд нӕ уазджытӕ ӕнкъард кӕнын райдайдзысты ӕмӕ махӕн уый кады хос нӕу. Аивӕй мӕ мортӕ сӕ цӕст дарынц, стӕй уын сусӕгӕй зӕгъын, сӕ хӕслӕвӕрдтӕн ӕппындӕр ницы зонынц. Фендзысты сӕ фыццаг хатт. Цом-ма ӕмӕ сӕ бавзарӕм. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, зӕрдӕ уын бавӕрдтон, ӕнӕнхъӕлӕджы уазджытӕй мӕ чи сты, уый уын бацамонон. Нӕ фыццаг уазӕг Плиты Розӕ сӕмбӕлдис нӕм суанг Амрыккӕй. У Чикагойы цӕрӕг Розӕ, дӕ изӕр хорз. Дзӕбӕх изӕртӕ уыл цӕуӕд. Стыр бузныг дын, кӕй нӕм сӕмбӕлдтӕ, уый тыххӕй. Рагӕй дӕм ӕнхъӕлмӕ кастыстӕм ӕмӕ ӕгайтдӕр ма нын абон уыцы фадат фӕцис. Бузныг. Роза, дӕ ныхмӕ чи рлӕууыд, уый дӕр дын бацамонон, уый та у Наниты Захар, ногираг лӕппу, фӕлӕ цӕры Францийы, уый та Орлеаны. Захар, дӕуӕн дӕр дӕ изӕр хорз. Йӕ хорзӕх уӕд. Стыр бузныг, дӕумӕ дӕр ӕнхъӕлмӕ кастыстӕм. Гъемӕ абон кӕд афтӕ рауади ӕмӕ дыууӕ фӕсарӕйнаг ирон адӕймаджы абон ацы студийы ӕрбамбырд сты, уӕд уый махӕн у тынг стыр хорздзинад. Фӕлӕ тӕрхон чи кӕны, уый дӕр уын бацамонон. Абон уыцы хӕстӕ бакодтам Касаты Людӕйы бар, у ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнӕг, ӕмӕ дӕлӕ йӕ цуры цы гӕххӕттытӕй хомын ӕвӕрдзӕни бӕрӕггӕнӕнтӕ. Нӕ тӕккӕ стырдӕр бӕрӕггӕнӕн у дыууӕ баллы. Скъолайы рӕстӕджыты айрох кӕнут, фӕсарӕнты скъолатӕн ницы зонын, фӕлӕ ӕз мӕнӕ Ирыстоны скъолаты кой кӕнын. Фылдӕр сты. Фӕлӕ, Захар, архай уӕддӕр дыууӕтӕ исыныл. Роза дӕумӕ дӕр уыцы курдиатимӕ сидын. Хорз. Люда, дӕ изӕр хорз дӕуӕн дӕр. Кӕй зӕгъуй хорзӕх? Куыд зӕгъыс, нӕ абоны уазджытӕй разы дӕ? Чикагойы ӕмӕ Орлеанӕй нӕм арӕх нӕ вӕййы уазджытӕ. Арӕх, зӕгъгӕ, ӕппындӕр нӕм нӕма уыдысты, нӕ, фӕлӕ уӕддӕр хорз. Цы уӕ бакӕнын хъӕуы, Захар, Роза? Нӕ программӕмӕ нывӕццӕгӕн кастыстут. Роза зонын тынг иузӕрдион кӕсӕг у махмӕ, мах телекомпани Мода Захар дӕр нын исчи нӕ дӕ, зӕгъгӕ, куыд фӕзӕгъынц, афтӕ. Ӕмӕ уӕ цы бакӕнын хъӕуы, уый уын зӕгъон. Ныртӕккӕ уал мын хъуамӕ радзурат уӕхи тыххӕй. Минут, дыууӕ минуты уын дӕттын ӕмӕ уӕ царды сӕйрагдӕр фӕзилӕнтӕ кӕм райгуырдыстут, кӕм хъомыл кодтат, кӕм ахуыр кодтат, абоны фӕндӕгтыл куыд цыдыстут, уый тыххӕй кӕд гӕнӕн ис, уӕд цыбырӕй. Ӕмӕ Роза Захар кӕмӕй райдайдзыстӕм? Роза. Роза? Хорз, Роза, хъусӕм дӕм, дӕ хорзӕхӕй, цыбырӕй. Бузныг. Райгуырдтӕн 1905 азы. Ир сылгоймаг ой цӕмӕ фӕзӕгъы? Ницы дзы ӕппындӕрӕй не мбӕхсын. Худинаг дӕр нӕу. Мои года, мое богатство. Ну, федтай? Райгуырдтӕн мӕхъӕлы зӕххыл. Ӕмӕ мыл дыууӕ азы куы цыдис, уӕд ӕрбалыгъдыстӕм Ӕрыдонмӕ. Мӕ сабибонтӕ арвыстон Ӕрыдоны. Скъола фӕдӕн дыккӕгӕм скъола 1960 азы бацыдтӕн скъоламӕ. Цоты хистӕр уыдтӕн, мад фыды къухы схъомыл дӕн ӕмӕ 26 азы размӕ афтыдтӕн царды фӕндагыл дард бӕстӕм. Фӕсфурдмӕ? Фӕсфурдмӕ. Иунӕг англисаг ныхас дӕр нӕ зыдтон, иунӕг кӕдӕм цыдтӕн, уый дӕр нӕ зыдтон. Размӕ цыдаин, никӕй зыдтон, фӕстӕмӕ здӕхӕн нал уыди. Ӕмӕ мыл афтӕмӕй рӕстӕг ацыдис 26 азы. Бирӕ фыдӕбон, бирӕ куыстытӕ, бирӕ ӕндӕр хабӕрттӕ. Хца хорз у хорз адӕм, фӕлӕ дӕ бинонтӕй иппӕрд куы уай, уӕд уый у стыр мардӕрцыд. Абоны онг дӕр зыбыт иунӕг дӕн. Ӕрмӕстдӕр мӕ алыварс цы ирон адӕм ис, уыдон цӕрӕнбон бирӕ уӕд. Мӕ зыны рӕстӕг дӕр уыдон мӕ уӕлхъус вӕййынц. Уӕдӕ хъӕлдзӕг бон дӕр куы вӕййы, уӕддӕр. Уӕддӕр, уӕддӕр иумӕ вӕййы. Роза, зӕгъ-ма, ӕмӕ ахуыргонддзинад та цы райстай, дӕ дӕсныйад цы уыди? Мӕ дӕсныйад уыдис бухгалтер. Ага, нымӕцтимӕ баст. Нымӕцтимӕ баст, хцаимӕ баст. Фӕлӕ херхосыдӕм куы нӕ фӕуыдаин, уӕд та уыдаин прокурор. Уӕууа. Иттӕг хорзӕй йӕ зоныс мӕнмӕ гӕсгӕ. Суд зонын. Зонын уголовный кодекс. Советон Цӕдисы уголовон кодекс дӕр ӕмӕ Уӕрӕсейы уголовон кодекс дӕр. Уый тыххӕй уыдаин прокурор. Барады кусӕг, нӕ? Барады кусӕг, фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ Хуыцаумӕ дӕр рӕстытӕй йӕ кӕннӕд ахӕстоны дӕттӕ гом уыдаиккой, кӕннод та мӕхӕдӕг саразудаид. Худӕгӕй нӕ амардтай, Роза. Фӕлӕ, зӕгъ-ма, прокурор уӕвын дӕ сывӕллонӕй фӕстӕмӕ фӕндыди? Сывӕллонӕй фӕстӕмӕ мӕ нӕ фӕндыди, мӕхи куы базыдтон, иу 15 азы мыл куы цыдис, уӕд. Ӕмӕ сывӕллонӕй фӕстӕмӕ та цавӕр цы куыст? Журналист. Ага, кӕсыс. Журналист, рухсаг уӕд мӕ ахуыргӕнӕг. Цыппӕрӕм къласы бакастӕн «Война и мир» Толстого и поднятая целина Шолохова. Цыппӕрӕм къласмӕ куы цыдтӕн, уӕд. Цыппӕрӕм къласы диссӕгтӕ. Ӕмӕ йӕ иу хатт асайынмӕ хъавыдтӕн, мӕ мын афтӕ Розӕ мӕ къона, сайгӕ ма мӕ ма кӕн. Ницуал сдзырдтон, сайдтон. Хъӕуккаг сывӕллон ӕмӕ кӕм фосмӕ зилын хъуыди, кӕм мӕ кӕстӕртӕм зилын хъуыди. Мӕ асайдтон. Мын афтӕ сайын дын нӕ, нӕ ратдзынӕн бар, ма мӕ сайгӕ кӕнай. Мӕ уӕдӕй фӕстӕмӕ загътон, куыд фӕндийӕ дӕр ӕй раст дзур. Кӕсыс? Роза, мӕнмӕ гӕсгӕ абон дӕ дыууӕ бӕллиццӕй цыма афтӕ гыццыл цыдӕр хӕйттӕ сӕххӕст уыдзӕн, уый дын мӕнӕ журналистикӕмӕ дӕр бавнӕлдтай. Уӕдӕ ма мӕнӕ прокурор суӕвын дӕ кӕй фӕндыди, абон мӕнӕ цыма тӕрхондоны лӕууӕм. Хорз, Роза, бузныг. Ныр та байхъусдзыстӕм, мӕнӕ Захар нын йӕхи тыххӕй цытӕ радзурдзӕн, уымӕ. Табуафси, Захар дӕ дыууӕ минуты райдыдтой. Ӕз вечерновтӕ лӕмбынӕг нӕ розужнан, Роза куыд рожырдта. Ногирог лӕппу дӕн. Цалдӕр классы Ногиры ахуыр фӕдӕн. Стӕй уӕд Францимӕ сауинаг уыдыстӕм. Нӕ мадимӕ уыдыстӕм. Йе рнумсӕрӕн рогӕй мӕ мӕсты фылдӕр фӕдӕн у Францийы. Ахуыр дӕр уым фӕдӕн. Куы мӕ фӕрсой, кӕмӕ кӕмӕ фӕрсынӕ дӕр Кӕсма, хорз ахуыр у нӕ программӕ. Уӕдӕ уый тыххӕй журын Розӕн дӕр Роза ды уал разур фыццаг афтӕ айхъуыстон мӕхӕдӕг стӕ разурзӕн Роза. Куыд хин у Уӕдӕ, уӕдӕ, уӕдӕ. Нӕ, хинӕй зӕгъын нӕ дӕн, ма тыхс Роза. Фӕлӕ уӕддӕр ды хистӕр дӕ ӕмӕ фыццаг уымӕй дӕр сылгоймаг ӕмӕ дын бар дӕттын зӕгъын. Ӕмӕ ма ахуыр фӕдӕн поварӕй ахуыр фӕдӕн дыууӕ дипломы ис. Фӕлӕ фыццаг рӕстӕджы ссыдис мӕ зӕрдӕмӕ. Ис куыст Стеви фӕстӕ фӕуагътон, мӕ зӕрдӕмӕ нал ссыдис. Уым дӕр афтӕ рауадис. Ага. Захар, уыцы куыст кӕнын дӕ сывӕллонӕй фӕстӕмӕ фӕндыд? Куыд дын ӕй зӕгъон, афтӕ нӕ зӕгъын, сывӕллонӕй мӕ фӕндис ис куыст кӕнын, фӕлӕ мӕ зӕрдӕмӕ ссыдис. Мӕ зӕрдӕмӕ ссыдис, гыццыл ӕрмӕ здӕртӕй мӕхӕдӕг акодтон хъазоры дӕр. Зӕгъӕм, хъайла. Хъайла. Хъайла куыд арӕзтон, афтӕ ничи арӕзта. Сӕгӕд не бафтыдтой, нӕ? О, о, о. Ӕмӕ хъайла нӕ, фӕлӕ глазун, йе иронау куыд изӕгъын. Ого, цӕстджын хъайла. Мӕ мады фсымӕры лӕппу дӕр йӕ мохимӕ уыдис, мал уый босдис поварӕй ахуыр кӕнынмӕ. Мӕм зыппӕлыдис, уым дам же хорз у, мӕхӕдӕг программистӕй хъавыдтӕн роззагӕй, фӕлӕ ппӕлыди хорз дам же у, ӕз дӕр босдтӕн афтӕ ахуырмӕ. Афтӕ сахуыр кодтон, иу диплом, стӕй иннӕ диплом, афтӕ рауадис. Захар, иу курдиат ма дӕм и, ӕмӕ уый мах нӕхӕдӕг дӕр федтам. Мӕн ӕппӕты фыццаг куы базонгӕ стӕм, нӕ телекомпаниимӕ куы базонгӕ дӕ, уӕдта мах ракуырдтам, цӕмӕй нын Францийы иу гыццыл ӕрмӕг сисай. Ӕмӕ уый фӕстӕ мах, Роза, дӕуӕн дӕр ӕй дзурын, уый фӕстӕ мах мӕнӕ цал стӕм, уалӕй дисы бафтыдыстӕм. Мӕнӕ зӕгъын, цӕттӕ телеуынынады кусӕг, зӕгъгӕ, афтӕ дӕсныйӕ бакодта уыцы куыст ӕмӕ йӕ ӕвналын дӕр ӕм нал хъуыди. Мӕнӕ райсом эфирмӕ радӕтт, уый тыххӕй дын бузныг. Ӕмӕ ма уыцы курдиат дӕр гӕнӕн ис ӕмӕ искуы дидинӕг рафтаудзӕн. Цы бӕрӕг и? Хорз, бузныг уын, Роза, Захар, фӕлӕ ацы ран ӕрхӕццӕ и прокурор, зӕгъгӕ, фӕцӕйдзырдтон Роза. Тӕрхонгӕнӕгмӕ байхъусын афон ӕмӕ Люда Ӕгкацаты дӕ хорзӕхӕй байхъуыстай нӕ уазджытӕм, цы зӕгъдзынӕ? Лӕмбынӕгон байхъуыстон ӕмӕ мӕ дисы бафтыдта Роза дӕ царды хабар. Дӕлӕ дард кӕмдӕр райгуырдтӕ, ӕрдонмӕ ӕрбафтыдтӕ. Гыццылӕй кӕй бакастӕ мӕнӕ «Война и мир», стӕй поднятая цуйна цыппӕрӕм къласы дӕр мӕм дисмӕ бафтыдта уыцы хабар. Фӕлӕ афтӕ зӕгъыс, дард Америкӕйы дӕ, ӕмӕ уӕддӕр уым ирон адӕмыл сӕмбӕлдтӕ, семӕ арӕх ныхас кӕнут уӕ мадӕлон ӕвзагыл ӕмӕ уе взаг нӕ рох кӕнут. Ӕмӕ уый, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ стыр хъуыддаг у. Кӕд иппӕрд дӕ дӕхиуӕттӕй, дӕ къабӕзтӕй, уӕддӕр нӕ рох кӕныс дӕ фыдыбӕстӕ. Ӕмӕ дын стыр бузныг уымӕ гӕсгӕ. Вӕрын дын дыууӕ балы. Ага, ӕппӕты фыццаг. Ӕвзӕр балтӕ не сты, банкъардтатӕй. Захар, диссаг мын кӕса, ӕртыл Арлианы схъомыл дӕ афтӕ зӕгъӕд, Нинӕ, дӕ мадӕн стыр бузныг, ӕгайтма йӕ цотмӕ Ай мӕны ахӕм цӕргӕйӕ иронау нӕ фӕдзурынц сӕ сабитӕм, бирӕ ныййарджытӕ. Дӕ мадӕн та йӕ цӕрӕнбон бирӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ дардыл хъуыды кодта. Йӕ цоты скӕндзӕнис фӕстӕмӕ Ирыстонмӕ ӕмӕ цӕмӕй не мзӕххонтимӕ нӕ мадӕлон ӕвзагыл ныхас кӕной, зӕгъгӕ, ууыл хъуыды кодта. Ӕмӕ йын бузныг, уӕлдай бузныг. Нӕ диссаг нӕу, йӕм иунӕг ныхас дӕр чи нӕ зона. Ды афтӕ загътай, иу ныхас дӕр нӕ зыдтай англисагау. Ам та хъыгагӕн ахӕм адӕми мӕ иу ныхас дӕр нӕ зонынц иронау. Мама бахатыр кӕнут. Ӕз ӕй куы зонон, ирон адӕймагимӕ дзурын, иунӕг ӕрбайсӕггаг ныхӕстӕ нӕ зӕгъдзӕн уырыссаг. Куы нӕ дӕм бара, уӕддӕр Роза. Куы нӕ мӕм бара, уӕддӕр. Йӕхи бар, йӕхи хъуыддӕгтӕ сты. Уыдон йӕхи Юра, Мавазимӕ куы боссон. Вот уырыссагыл фӕзун, сиулдӕр сбоссон, сын ироныл фӕзун, нал хатт. Ам. Ам. Уый дӕр худӕг вӕййы. Мӕ бинойнаг мыл фӕхуды. Ӕмӕ фӕлофтӕ вӕййы. Ну, афтӕ хъӕуы журн нӕмӕнгӕй. Райсом бон ерын нӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нол журн сиронау. Райсом бон ничего журн. Афтӕ у, дӕ дӕсныйад хӕринӕгтимӕ баст у, нӕ францаг хӕринӕгтимӕ, нӕ? Уыдис, уыдис. Ерын нал кусын. Мӕхинымӕр ахъуыды кодтон, зын кӕд Мишлен дӕр искуы йӕ рӕзты рауайд, зӕгъгӕ, фӕлӕ уыныс фӕуагътай. Ӕвӕццӕгӕн, ирон хӕринӕгтимӕ дӕр лымӕн дӕ, нӕ, ӕвӕццӕгӕн. Хъайлайы райдыдта. Хъайла. Нӕхимӕ хъайла. Хорз, дӕуӕн дӕр ӕвӕрын дыууӕ баллы. Дӕуал нӕ хъазты хыгъд фыццаг ерысы фӕстӕ уыдзӕнис дыууӕ розӕйӕн ӕмӕ дыууӕ Захарӕн. Ага. Ӕмдыхуал стут? Égalité куыд фӕзоныс французаг? Афтӕ у. Роза англисагау та цы хуыйны? Ӕз англисагау нӕ дзурын. Ӕртыккӕ афтӕ нӕ загъта, ӕз дам ирон адӕймагимӕ нӕ фӕдзурын. Иронау та куыд хуыйны? Ничья. Хӕрӕгсаст. Федтай? Е? Ема ӕрдӕг балбоппар уымӕ мӕ ӕз нӕ зыдтон. Хӕрӕгсаст. Ема уал фыццаг фыццаг Мӕ фӕндзӕм къласмӕ ӕппӕт предметтӕ дӕр иронау зыдтон. Федтай? Роза, ӕмӕ абон бӕрӕг у. Ема уал уӕдӕ фыццаг ерыс, зӕгъгӕ, схонӕм. Уымӕн уал йӕ хатдзӕгтӕ сты хӕрӕгсаст, зӕгъгӕ, дыууӕ баллы Розӕйӕн, дыууӕ Захарӕн. Фӕлӕ Роза, Захар, Ацы ран стынг уарзын. Мӕнӕ нӕ архайджытӕн афтӕ куы фӕзӕгъын ӕмӕ зӕгъын, нӕ дзӕбӕх ныхӕстӕ фесты ӕмӕ ныртӕккӕ бавналдзыстӕм, цӕмӕ ӕрбатымбыл стӕм абон уый омӕ уӕд сӕхинымӕр батыхсынц Роза, чи йӕ донмӕ фӕлӕбуры, чи арф ныуулӕфы. Ӕмӕ нын уӕддӕр уый ӕнӕбакӕнгӕ нӕй. Дыккаг хӕслӕвӕрд, цы уӕ бакӕнын хъӕуы? Иугӕр программӕйы райдиан афтӕ загътон ӕмӕ абон нӕ Программӕ бабастам Хетӕгкаты Къостайы гуырӕнбонимӕ. Уӕд бавдӕлдыстӕм ӕмӕ нӕ хӕслӕвӕрдтӕ иууылдӕр абон уыдзысты Хетӕгкаты Къостайы тыххӕй. Ӕмӕ цы бакӕнын хъӕуы? Ныртӕккӕ уын мах Къостайы не мдзӕвгӕтӕй ӕвдисдзыстӕм фӕйнӕ цыппар рӕнхъы. Фӕлӕ дзы иугай дзырдтӕ фыст уыдзысты уырыссагау. Иросы иугай дзырдтӕ уырыссагау фыст чи уа, уый хъуамӕ ӕрхъуыды кӕнат ӕмӕ сӕ зӕгъат иронау куыд уыдысты, йе уый. Розӕйӕ райдыдтам фыццаг ерысы, фӕлӕ Захар, гӕнӕн нӕй, ныр та дӕуӕй райдыдта. Донмӕ февнал. Да, вообще ахуыпдзыка. Емӕ Захар, дӕуӕй уал райдыдтам. Равдисут ма нын фыццаг цыппар рӕнхъы. Роза, бауадз Захары. Фӕхудӕнт мыл спесивые надменные, ды се мбал нӕ дӕ, мӕ гутон мӕ галтӕ, мӕнӕн дӕр цӕттӕ. Худӕт мыл. Фӕлӕуу, Роза, бауадзай. Уӕртӕ галтӕм куы ркӕсай, Захар, уӕд ын йӕ рифмӕмӕ гӕсгӕйӕ бамбарӕн и. Фӕхудӕнт мыл, мӕнӕ афтӕ сӕрбӕрзондӕй чи кӕсы, уыдон, уыдон чи сты? Хӕрдты чи тӕхы? Хӕрдты чи тӕхы, уыдон. Хъал. Чи? Цал, цалдӕр? О, о. Фӕхудӕнт мыл хъалтӕ, ды се мбал нӕ дӕ, мӕ гутон мӕ галтӕ мӕнӕн дӕр цӕттӕ. Уый у ӕмдзӕвгӕ ныфс ӕмӕ Роза, цӕмӕй афтӕ ма зӕгъа Захар дӕр, стӕй ды дӕр цӕмӕй афтӕ ма зӕгъай, уый тыххӕй уын алы хӕслӕвӕрд дӕр дӕтдзыстӕм уыцы иу ӕмдзӕвгӕйӕ, зӕгъӕм. Дыккаг хӕслӕвӕрд дӕр, дыккаг хӕс дӕр уыдзӕни ӕмдзӕвгӕ ныфсӕй. Равдисут ма нын розӕйы цыппар рӕнхъы. Нӕ дзыллӕйы зӕрдӕ мӕ пас. Мӕ фӕззыгонд хай нӕ бӕсты сагъӕстӕ мӕ фӕззыгон нӕй. О, фӕлӕ уӕртӕ къӕлӕтты цы дзырд и, уый бӕсты та цы хъӕуы? Хуымгӕнды хай. Хуымгӕнды хай, иттӕг раст, раст. Мӕ нӕ дзыллӕйы зӕрдӕ, мӕ хуымгӕнды хай, нӕ бӕсты сагъӕстӕ мӕ фӕззыгон. Иттӕг раст, уый дӕр у ӕмдзӕвгӕ ныфсӕй. Ага, Захар, ныр та ӕрхӕццӕ стӕм ӕмдзӕвгӕ зонынмӕ. Ӕмӕ дӕ цыппар рӕнхъы, уӕ хорзӕхӕй. Зонын, кӕудзыстут, бавӕрдзыстут мын мӕ мард, Рухсаг у, рухсаг зӕгъдзыстут, ницӕмӕн уал уыд дӕ цард. Зонын, зонын, кӕудзыс. Захар, ракӕс ма мӕм. Ӕфсарм. Федтай, кӕцӕйдӕр цыдӕр сыф-сыф хъусын. Зонын, ӕфсӕрмӕй кӕудзыстут. Раст. Дарддӕр цӕуӕм. Роза дӕуӕн дӕр уыдзӕни ӕмдзӕвгӕ зонынӕй. Равдисут ма нын ӕй. Зонын, ӕргӕвддзыстут исты, мардыл ма чи дары ком, алчи мӕ хисты ссардзӕн арахъхъӕй мӕ ном. Зонын, ӕргӕвддзыстут исты, мардыл ма чи дары ком, алчи, фӕлӕуу. Уырыссагау фыст. Алчи ӕфсӕстӕй. Ӕфсӕстӕй мӕ хисты ссардзӕн арахъхъӕй мӕ ном. Ага, Захар, цӕуӕм дарддӕр. Цӕуӕм. Ӕмдзӕвгӕ Мӕгуыры зӕрдӕ. Равдисут ма нын ӕй. Зымӕг нӕ хӕхты цух нӕ уадзы, лӕджы ӕмбӕрц руары мит, ӕфцӕгӕй коммӕ дзыназы, их доныл саразы йӕ хид. Йӕ хид дон. Ӕфцӕгӕй коммӕ. Уад. Уад, о, раст. Уад, ӕфцӕгӕй коммӕ уад дзыназы, их доныл саразы йӕ хид. Дарддӕр Роза дӕумӕ дӕр хауди мӕгуыры зӕрдӕ уыцы мдзӕвгӕйӕ, равдисут ма нын ӕй. Нӕй кад мӕгуыр лӕгӕн йӕ куыстӕн, йӕ сихор... Йе хсӕвӕр йӕ мӕт, йӕ уат скъӕт зыгуым йӕ лыстӕн, хъӕбӕр йӕ цъӕх хуыссӕн нымӕт. Иттӕг раст, Захар, дӕумӕ та рхауди рад. Ныр та ӕмдзӕвгӕ Додой. Равдисут ма нын ӕй. Фидар не уӕнгтӕ сбастой, рухс кувӕндӕттӕй хынджылӕг кӕнынц. Мард нын нӕ уадзынц, нӕ хӕхтӕ нын байстой, стырӕй-чысылӕй нӕ уистӕй нӕмынц. Захар? Фидар. Захар, ракӕс-ма. О, Цы хуынди уый иронау? Рӕхуыст. О, фидар рӕхуыстӕй нын не уӕнгтӕ сбастой. Фидар рӕхуыстӕй. Фидар рӕхуыстӕй нын не уӕнгтӕ сбастой. Ӕмӕ Роза кӕронбӕттӕн хӕслӕвӕрд равдисут ма нын ӕй. Искӕй зӕрдӕ уӕ дзыназгӕ нырризӕд, искӕмӕ бахъарӕт адӕмы хъыг. Дзыллӕйы мӕстӕй уӕ исчи фӕриссӕт, иумӕ уӕ разынӕт иу... Иу цӕстысыг. Иу цӕстысыг, иттӕг раст. Раст. Ахицӕни кӕронмӕ дыккаг хӕслӕвӕрд. Люда, цы зӕгъдзынӕ дӕ хорзӕхӕй? Хъыгагӕн, ам иу гыццыл иу чысыл фӕцудыдта Захар. Уымӕ гӕсгӕ Захар дӕуӕн ӕвӕрын ам иу бал, Роза дӕуӕн дыууӕ балы. Аха, нырма уал Захар фӕсте аззади, иу бал фӕстӕдӕр. Ӕмӕ ӕмткӕй райсгӕйӕ дыккаг ерысы фӕстӕ нӕ хыгъд уыдзӕн афтӕ. Роза цыппар балы, Захар ӕртӕ баллы. Захар ӕртӕ баллы. Хорз. Цӕуӕм дарддӕр, Захар, уый дын мӕнӕ зӕрдӕсӕттӕны нысан ма фӕуӕд. Гӕнӕн нӕй, ам дӕн, ныр цы гӕнӕн ма уын О, цы гӕнӕн ма Симды бацыдтӕ, уӕд Симы цӕуын хъӕуы. О. Бафидаудзысты. Уӕдӕ, уӕдӕ. Цы уӕ бакӕнын хъӕуы? Дарддӕр уын зӕгъын, ӕртыккаг хӕслӕвӕрды кой уын кӕнын. Ныртӕккӕ уын мах мӕнӕ равдисдзыстӕм цавӕрдӕр хъуыдыйӕдтӕ, цавӕрдӕр хъуыдытӕ Хетӕгкаты Къостаимӕ баст чи уа, ӕмӕ дзы бынӕй уыдзӕни цыппар варианты дзуаппӕн. Периосы цыппар вариантӕй хъуамӕ иу равзарат. Кӕцы уыдзӕн сымахмӕ гӕсгӕ раст, йе уый мӕ фӕнды сымахӕй фехъусын. Райдыдтам? Райдыдтам. Гӕнӕн нӕй. Роза, ацы хатт та дӕуӕй. Равдисут ма нын фыццаг. Хетӕгкаты Къоста райгуырд 1700 1705 фарстӕм азы. Марадз. Кӕронмӕ зӕгъгӕ дӕр нӕма Захар дӕр ӕй зыдта, Людӕ фехъуыстай? Тӕрхонгӕнӕг. Хорз, цӕуӕм дарддӕр. Захары хӕслӕвӕрд равдисут мӕнмӕ. Хетӕгкаты Къостай ирон фӕндыр мыхуыры фыццаг хатт рацыд 1899 азы, 1905 азы, 1959 азы, 1945 азы. Ӕз ерын мӕмӕ гӕсгӕ 1809 азы. Фӕлӕ ӕз афтӕ зыдтон, ми фарасты сӕдӕ Уӕд ӕз рӕдыд кӕнын. О, О, фӕлӕ уымӕ ввахсдӕр ӕви у, мӕ уый тыххӕй Иттӕг раст, 1709 азы йӕ фыццаг чиныг рацыдис уӕд. О, ирон фӕндыр. Мӕ софтӕ зыдтон, ома мин фарасты. Абон, абон мах хъуыдытӕ халдзыстӕм, рӕдыд хъуыды чи уыди Захар, уыдонмӕ. Цӕуӕм дарддӕр. Равдисут ма нын Розӕйы дӕнцӕг. Хетӕгкаты Къостайы уарзон чызджы ном хуынд Цӕлыккаты Аннӕ. Мӕнӕ диссаг дзурын дӕр мӕ дӕ уадз ӕппындӕр Роза. Цӕлыккаты Аннӕ. Цӕл афтӕмӕй ма дзы ис Цӕлыккаты Аида. Нӕ, Попова Аня дӕр ма уыдис. Фӕлӕ фыццаг уыдис, уӕлӕ Цӕлыккаты Аннӕ. Ӕмӕ йын нӕ зӕгъгӕ куы загъта, уӕд Къостайы зӕрдӕ тынг фӕсаст ӕмӕ фӕрыст. О. Цӕуӕм дарддӕр. Захар цӕттӕ дӕ? Цы гӕнӕн и, нӕ? Пионер всегда готов. Равдисут ма нын Захары дӕнцӕг. Хетӕгкаты Къостайы хӕдзар-музей Дзӕуджыхъӕуы ис Роза Фӕлӕу, Ленины номыл уынджы, Сабырдзинады проспекты, Куйбышевы номыл уынджы, Бутырины номыл уынджы. Кӕцы ран и, Захар? Бутырины номыл уынджы. О, иттӕг раст, иттӕг раст Бутырины номыл уынджы. Роза, цӕттӕ дӕ? Цӕттӕ дӕн. Ӕмӕ уӕдӕ равдисут ма нын. Хетӕгкаты Къостайы фысты ӕмдзӕвгӕ у ӕртхутӕгдон, фӕстаг салам, Ныстуан. Ныстуан, о. Хорз, цӕуӕм дарддӕр. Захар, дӕуӕн та иу гыццыл фендӕрхуызон кодтам ныхас. Равдисут ма нын ӕй. Хетӕгкаты Къостайы конд ныв у кӕцы? Фыццаг, дыккаг, ӕртыккаг ӕви цыппӕрӕм? Фыццаг. Фыццаг, раст, дурсӕтджытӕ хуыйны. Дыккаг ныв у Есенаты Хсары, ӕртыккаг Тугъанты Махарбеджы, кӕройнаг цыппӕрӕм уый та у Келхсаты Магрезы ныв. Хорз. Цӕуӕм дарддӕр, Роза. Цӕттӕ дӕ? Цӕттӕ дӕн. Ӕмӕ уӕд равдисут ма нын Розӕйы. Йӕ революцион хъуыдыты тыххӕй Хетӕгкаты Къоста хаст ӕрцыд Херсонмӕ. Мӕнӕ диссаг. Херсонмӕ, иттӕг раст. Захар. Хъусын дӕм. Ӕмӕ уӕдӕ Хетӕгкаты Къостайы цардӕй ахицӕн 1888 азы, 1909 азы. 1906. Раст, раст, иттӕг раст. Фӕци ӕртыккаг хӕслӕвӕрд дӕр кӕронмӕ рхӕццӕ и, ӕмӕ Людӕ, мӕ къухтӕ сдардтон мӕхӕдӕг. Ӕз дӕр афтӕ. Фӕлӕ цы зӕгъыс, уый зӕгъ. Цы зӕгъинаг дӕн, уый зӕгъдзынӕн. Захар ам фӕстейы нӕ баззадис. Лӕмбынӕг хъуыста хӕслӕвӕрдтӕм, стӕй хорз байхъуыста Розӕмӕ дӕр нӕ. Уымӕ гӕсгӕ абоны ӕртыккаг ерысы ӕвӕрын уӕ дыууӕйӕн дӕр фӕйнӕ дыууӕ баллы. Ӕмӕ ӕмткӕй райсгӕйӕ нӕ ӕртыккаг ерысы кӕронбӕттӕн уыдзӕн афтӕ Роза ӕхсӕз баллы, Захар фондз баллы. Ага. Цалынмӕ нӕ иннӕ хӕслӕвӕрдтӕ дӕр дард нӕ ацыдысты, ӕмӕ ма цалынмӕ мӕнӕ Роза осы зонындзинӕдтӕ афтӕ дзы куыд фӕзӕгъынц, ивылынц, ӕмӕ цалынмӕ мӕнӕ Захар дӕр. Йе нгӕс Хетӕгкаты Къостамӕ здахы, уӕдмӕ уал мах рекламӕмӕ бакӕсӕм, дыууӕ-ӕртӕ минутмӕ та фӕстӕмӕ раздӕхдзыстӕм ацы студимӕ. Нӕ абоны архайджытӕ тынг хъӕлдзӕг сты, ӕртӕккӕ нӕ фӕстӕмӕ ардӕм хъӕуы. Куыд загътон, афтӕ фӕстӕмӕ раздӕхтыстӕм ӕмӕ нӕ абоны программӕйы архайынц Плиты Роза, Чикагойы цӕрӕг, Наниты Захар, Орлеаны цӕрӕг, Францийӕ, Касаты Люда дарддӕр кӕны тӕрхон. Ӕз дӕр никуыдӕм ацыдтӕн нырма, ам дӕн. Хорз, цӕуӕм дарддӕр. Ӕмӕ ӕрхӕццӕ стӕм цыппӕрӕм хӕслӕвӕрдмӕ. Баст у уый дӕр Къостаимӕ, фӕлӕ иу чысыл Къостайӕ иуфарс ахиздзыстӕм. Куыд ӕгъдауӕй? Ныртӕккӕ уын мах уырыссаг ӕвзагыл райдайдзыстӕм ӕвдисын Къостайы тыххӕй мӕнӕ Уӕрӕсейы разагъды лӕгтӕ цы хъуыдытӕ загътой, йе уыдон. Уырыссагау. Сымах мын сӕ хъуамӕ ирон ӕвзагмӕ ратӕлмац кӕнат. Захар цы кодтай? Дӕ донмӕ та дӕ зӕрдӕ ӕхсайдта? Ӕхсайдта. Хорз, райдайдзыстӕм, райдайдзыстӕм дӕуӕй. Хорз, равдисут ма нын Захары хъуыдиад. Расул Гамзатов загъта, был я в Японии, и мне стало приятно, когда в одном из городов нам сказали, что хорошо знают нашего Коста. Иронау, дӕ хорзӕхӕй. Уыдтӕн Японийы. Ага. Ӕмӕ мын уыдис тынг ӕхсызгон. Куыд мын ӕй загътой ӕмӕ загътой, ома зонынц нӕхи Къостайы. Иттӕг раст, хорз, Роза, дӕ дӕнцӕг. Коста Хитагуров гордость Осетии и всего советского народа, загъта Михаил Шолохов. Ӕрмӕст Ирыстоны Ӕрмӕст Ирыстон дзы нӕ хӕссынц сӕ сӕрты бӕрзонд, фӕлӕ ӕгас Советон Цӕдисы адӕм. Иттӕг раст, иттӕг раст. Афтыдтам нӕ хъуыдеттыл Захары дӕнцӕг. Пройдут года, пройдут века, но имя славного сына осетинского народа не померкнет и будет по-прежнему сиять, подобно снежным вершинам Кавказа. Уый та загъта Сергей Михалков. Азтӕ сӕвзысты. Века. Ӕнус. О, ӕнустӕ сӕвзысты. Фӕлӕ Роза, фӕлӕ. Фӕлӕ кадджын лӕппуйы ном фӕлӕ, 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 фӕлӕ. Ирон адӕмы кадджын фырты ном никуы фесӕфсӕн. Кавказон цъититы сӕрмӕ сахартӕ калдзӕн, йе ма куы зӕгъон. Ӕмӕ раздӕрау тӕмӕнтӕ калдзӕн, раст мӕнӕ Кавказы урс сӕрхӕхтау. Тынг раст. Люда, мӕнӕн дын цынӕй бӕрӕг кӕнӕн Хорз. Цӕуӕм дарддӕр. Равдисут ма нын розой дӕнцӕг. Коста Хитагуров является своего рода Леонардо да Винчи осетинского народа. Он был истинным сыном своего народа, он отражал его думы и чаяния. Уый та загъта Александр Фадеев. Къоста у Леонардо да Винчи ирон адӕмӕн. Уый уыдис ӕцӕг ирон адӕмы уый уыдис ӕцӕг ирон адӕмы гуырд. Уый ӕвдыста йӕ хъуыдытӕ ӕмӕ йӕ хъысмӕт. Сагъӕстӕ. Йӕ сагъӕстӕ ирон адӕм. Фӕлӕ уӕртӕ йӕ фыццаг хайӕн Роза загъта, уый уыдис йӕ адӕмы ӕцӕг фырт, зӕгъгӕ. О, хорз. Ды куыд загътай, уый дӕр тынг хорз у. Цӕуӕм дарддӕр. Равдисут ма нын Захар дӕнцӕг. Коста Хитагуров, Осетинский Некрасов, этот честнейший сын Осетии, страдал и оплакивал в своих прекрасных песнях горе и муки своего народа. Уый та загъта Алексей Свирский. Хетӕгкаты Къоста у ирон Некрасов. Ага. Уис сыгъдӕг ирон адӕм ирон адӕмы фырт. О. Тыхст уыдис ӕмӕ куыдта О. йӕ йӕ зарджыты ӕмӕ йӕ йӕ зарджыты ирон адӕмы хъысмӕт. О, ӕмӕ сӕ хъизӕмӕрттыл сын йӕ рӕнхъытӕ фыста, зӕгъгӕ дӕр ӕй зӕгъӕн ис. Афтӕ хъавыдтӕн зӕгъын, Юра, фӕлӕ мӕ фӕраздӕр кодтай. Люда афтӕ хъавыди. Хорз, цӕуӕм дарддӕр. Роза дӕнцӕг. Памятником любви к русскому языку, к русской художественной речи всегда будут стихи, статьи, очерки и пьесы, написанные Хитагуровым по-русски. Та загъта Николай Тихонов. Фӕлӕ. Фӕлӕ, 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 фӕлӕ. Кӕсыс? Уырыссаг ӕвзаг ӕмӕ литературӕйӕн уыдзысты дӕнцӕг Къостайы ныхӕстӕ ӕмӕ радзырдтӕ, пьесӕтӕ, кӕцытӕ ныффыста уырыссагау. Ага. Гыццылыныджы райдиан ӕндӕрхуызон райдыдтаин, Роза. Зӕгъӕм, уырыссаг ӕвзаг кӕй уарзта, уырыссаг аив дзырдмӕ ӕмхиц кӕй уыд, уымӕн цыртдзӕвӕнӕн кӕддӕриддӕр уыдзысты Хетӕгкаты Къоста уырыссагау кӕй ныффыста, уыцы ӕмдзӕвгӕтӕ ӕмӕ уацтӕ, очерктӕ ӕмӕ пьесӕтӕ, зӕгъгӕ. Къостайӕн уырыссагау дӕр бирӕ Ис ын, уӕдӕ, уӕдӕ. Хорз, цыппӕрӕм хӕслӕвӕрд дӕр кӕронмӕ рхӕццӕ, нӕ тӕрхонгӕнӕг, нӕ тӕрхонгӕнӕг Роза прокурор зӕгъден фӕцӕйдзурын дӕ ныхӕсты фӕстӕ тынг цыдӕртӕ фыссы ӕмӕ дӕ хорзӕхӕй, Людӕ, цы зӕгъдзынӕ? Мӕнӕ Алексей Свирскиймӕ бынтон разы нӕ дӕн. Ууыл Цы дын кодта? Куыд загъта Коста Хитагуров, Остинский Некрасов. Афтӕ цӕуылнӕ загъта? Некрасов русский Коста. Кӕсыс, нӕ бон Уый махмӕ нӕу. Бӕрӕггӕнӕнтӕ та уыдзысты афтӕ. Литературон тӕлмацмӕ дӕр арӕхсынц нӕ абоны уазджыты иттӕг хорз. Иу гыццыл фӕкъуыхцы ды, ды Роза, мӕнӕ фӕстаг хъуыдиады, фӕстаг ныхӕсты нӕ Николай Тихонов цы загъта, уыимӕ. Мӕу мӕм кӕд гӕнӕн уӕд Юра иу фарст радтон нӕ Кӕмӕ? Ерысгӕнджытӕм. Кӕд зӕгъ, мӕ кӕсыс ӕмӕ зӕгъ, кӕд мӕ нӕ зӕгъыс. Уӕхӕдӕг куыд рахониккат, Ерманы зындгонд адӕймаг уыди Къоста нӕ, ӕмӕ йын цавӕр ӕмткӕй райсгӕйӕ зӕгъиккат, цавӕр ныхасӕй йӕ зӕгъиккат, цавӕр уыдис Къоста, цы у Къоста махӕн? Къоста мӕнӕн у, раст куы зӕгъон, уӕд ӕй ӕз мӕхицӕй зӕгъын. Ӕнудӕсӕм ӕнусы Къоста кӕй ныффыста, уыдон ӕз абон, абоны цардыл уынын. Размӕ каст. Размӕ каст. Ӕмӕ уыдта. Размӕ каст ӕмӕ уыдта ирон адӕмӕн сӕ цард иу чысыл рӕстӕг уыдис хорз. Абоны бон та фендӕрхуызон. Уӕдӕ цард куы нӕ фендӕрхуызӕн уыдаид, уӕд ӕз ӕхсӕзмӕ азы размӕ кӕдӕм ацыдаин? Иуӕй хатт афтӕ дӕр рауайынц царды фӕндӕгтӕ, Роза. Дӕ фарст Людӕ Захармӕ дӕр хауы? Уӕдӕ, уӕдӕ. Ӕмӕ уӕдӕ. Агуры ныхӕстӕ, фӕлӕ цымӕ бон дзӕбӕх зӕгъын нӕ уыдзӕн, ивӕццӕгӕн. Захар, ӕз дзуаппӕн банымайын. Агурын ныхӕстӕ, фӕлӕ цӕмӕ бон Коста куы цыдис 1800 стай фӕнзӕм азы фӕстӕмӕ куы раздӕхтис Ирыстонмӕ, уӕд федта ирон адӕмы зындзинӕдтӕ. Ӕмӕ уый тыххӕй ӕвӕццӕгӕн райдыдта бирӕ ӕмдзӕвгӕтӕ дӕр ныффыста. Йӕ зындзинӕдтӕ рахабар кодта гӕххӕттыл. Вот, ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн ирон адӕмӕн у фыццагыл дӕр йӕ зӕрдӕ кӕмӕн рыстис, йӕхи адӕмыл, ахӕм адӕймаг уыдис. Афтӕ у, афтӕ тынг раст загътай. Лӕмбынӕг сӕм байхъуыстон йӕ биографи Къостайӕн йӕ царды хабӕрттӕ йӕ афтӕ лӕмбынӕг зонынц ацы адӕм ӕмӕ уый дисы фтауы. Уымӕ гӕсгӕ Юра ӕртыгай балтӕ дӕр сын сывӕрин йӕ ацы ерысы. Абон ӕвӕццӕгӕн гӕнӕн ис алцӕмӕн дӕр. Ермо кӕд ӕндӕр адӕм дӕр ис, махимӕ чи тох кӕны нӕ дыууӕимӕ, уӕд нын ӕртӕтӕ дӕр сывӕр. Уымӕ дын нӕ зӕгъын Людӕ, абон зӕгъын гӕнӕн цӕмӕн нӕй, ахӕм хъуыддаг нӕй, ахӕм бон. Цыппӕрӕм ерыс ахӕм хатдзӕгтимӕ фӕуыдзӕнис уӕдӕ Розӕйӕн аст баллы, дыууӕ баллы йӕм бафтыдтон, Захар авд баллы. Ӕмӕ ӕмткӕй райсгӕйӕ аст авд. Аст авд. Захар, дӕ балтӕ уал иу къаддӕр сты, фӕлӕ ма нӕм ис фӕндзӕм хӕслӕвӕрд дӕр. Ӕмӕ цы бакӕнын хъӕуы, уый та уын ӕз зӕгъдзынӕн. Ага, ям гыццыл а фыдохтӕ кӕндзыстӕм. Куыдӕй? Роза, Захар, ӕртӕккӕ уын равдисдзыстӕм Къостайы тыххӕй. Къостайы тыххӕй цӕмӕ зӕгъын, ӕртӕккӕ бамбардзыстут. Фӕйнӕ ӕртӕ цавӕрдӕр хъуыддаджы. Фӕлӕ дзы Къостамӕ ӕцӕгӕй бар дардзӕн ӕрмӕстдӕр иу хабар. Кӕцы, уый хъуамӕ базонат ӕмӕ иронау зӕгъат. Уырыссагау фыст уыдзысты. Роза, дӕуӕй райдайдзыстӕм. Кӕцы у раст дӕумӕ гӕсгӕ, Къостаимӕ баст дзы кӕцы у? Дыккаг. Дыккаг. Ӕртыккаг ма рхӕццӕ дӕр Роза уӕвгӕ дӕр? Нӕ йӕм ӕрхӕццӕ дӕн, уымӕн ӕмӕ. Уымӕн гӕнӕн нӕ уыди. Нӕ уыдаид, дыккаг. Уӕдӕ, дыккаг. Хъусӕм дӕм уӕдӕ иронау. 16 августы 1889 азы Къоста ӕрцыдис Пятигорскмӕ Михаил Лермонтовы цыртдзӕвӕн гом кӕнынмӕ. Кӕнӕ та йӕ куы гом кодтой Михаил Лермонтовы, йӕхӕдӕг ӕй зынтӕй байгом кодтаид Къоста. Омӕ йӕ куы гом кодтой, уӕд поэт раныхас кодта ӕмӕ бакастис ӕмдзӕвгӕ. Иттӕг раст. Дыккаг, уымӕн ӕмӕ фыццаг хабар дӕр ӕцӕг хабар у, ӕрмӕст уый бакодта Тургенев, ӕртыккаг та хауы Маяковскимӕ, Роза. Цӕттӕ дӕ, Захар? Мӕ мой зон. Равдисут ма нын ӕй уӕдӕ. Мӕнӕ йӕ ӕртӕ хабары Къостамӕ чи хаудаид, уыдонӕй, фӕлӕ дзы дыууӕ раст не сты. Ӕвӕццӕгӕн фыццаг. Фыццаг, раст. Емӕ дӕм хъусӕм уӕдӕ. Чысылӕй Къостайӕн йӕ зӕрдӕмӕ ссыдис Цъыфдоны йӕ куыд зӕгъон? Раст у, раст у. Цъыфты. Цъыфты, о. Бӕгънӕг къахӕй рализ-бализ кӕнӕн. Дӕ садыл куыд цыдис, афтӕмӕй. Иу афон Къоста куыд ӕрбадтис, бандоныл куыд ӕрбадтис, афтӕмӕй Уьщы чысыл лӕппу ауыдта ӕмӕ йӕ жабыртӕ уым нал О, дӕ сажил цыди, афтӕмӕй Иван ӕрбадти, йӕ цырыхъхъытӕ фелвӕста, йӕ фарсмӕ Мӕнӕ сӕрвӕрдта. дурсӕтджытӕ уый хёрмӕ хӕстӕг у. О, ӕвӕццӕгӕн, раст. Ӕмӕ уын ӕй зӕгъын, уӕртӕ дыккаг хабар та хаудис сымахмӕ гӕсгӕ кӕмӕ? Пушкин махауди. Пушкин, уымӕн ӕмӕ Пушкин. Ӕртыккаг та уыди Набоков. Хорз, цӕуӕм дарддӕр. Роза. Роза, цӕттӕ дӕ? Цӕттӕ дӕ. Ӕмӕ уӕд равдисут Розӕйы дӕнцӕджытӕ. Мӕнӕ. Дыккаг. Дыккаг? Фӕлӕ фыццаг нӕ уыдаид, уымӕн ӕмӕ азербайджайнаг ӕвзаг нӕ ахуыр кодта. Мӕнӕ дыккаг уый уыдаид, стӕй Нӕ, дыккаг. Дыккаг? Дыккаг. Цӕмӕндӕр гӕсгӕ мӕм афтӕ кӕсы. Дӕ, дӕ кӕронбӕттӕн дзуапп дыккаг, нӕ? Уымӕн ӕмӕ однажды на скачках Коста Хитагуров скинул пьяного всадника на землю и сам сел в седло. Иу хатт Къоста... Фӕлӕу дыккаг ӕви кӕсы? Дыккаг. Дыккаг. Уый уӕртӕ При написании своих произведений Коста Хетагуров забывал даже поесть. Къоста йӕ Къоста куы йӕ фыссинӕгтӕ куы фыста, уӕд-иу дзы бахӕрын дӕр ферох. Ага. Ой, дӕ дзуапп, Роза. Уымӕ фыццаг нӕ уыдаид уый точно. Уый Роза, уӕдӕ дын ӕй зӕгъын, ацы ран раст у ӕртыккаг. Ӕртыккаг. О, ды кӕмӕй зӕгъыс, уый та уыди Достоевский. Уӕлӕ уӕлейы чи уыди, уый та уыди бауырныдта чи? Лермонтов. Цӕуӕм дарддӕр. Равдисут ма нын Захар дӕнцӕг. Мӕнӕ. Фыццаг нӕу. Сабыр, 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 Роза. Уымӕ гӕсгӕ дыккаг уызӕн. Дыккаг, раст. Хъусӕм дӕм. Къоста ныв кодта ӕхсайыл. О, да? Газетон хъусынгӕнинӕгтӕн чи чи рбацыдис, уымӕн дӕр. Уыдонӕн дӕр суанг. Хорз. Уӕртӕ Нобелы, Нобелы номыл премийӕ та нӕ, зӕгъгӕ, загъта Сартр. Уӕртӕ къофийыл иузӕрдион чи уыд ӕмӕ хусӕй дӕр чи хордта, уый та уыди Бальзак. Цӕуӕм дарддӕр. Роза, дӕ дӕнцӕг. Мӕнӕ йӕ. Ӕртыккаг. Ӕртыккаг. Раст. Иу хатт Ӕрыгон фӕсивӕд Къостайы ӕмдзӕвгӕтыл зарӕг куыд зарыдысты, афтӕ Къоста ӕскуыдта. Афтӕ Къоста ӕскуыдта, цӕгӕйдӕр йӕ зӕрдӕйы йӕхи ӕмдзӕвгӕтӕ къахтой. Уӕртӕ хи сырддон кӕмӕ уыди, уый та уыди Байрон. Цӕрӕнбонты талынг рӕттӕй чи тарст, уый та уыди Эдгар По. Уый Федтат? Уыцы дыууӕйӕ Зверинец Къоста ирон лӕг йӕ сӕрмӕ уый хӕсгӕ дӕр не ркодтаид. Нӕмӕнг. Цӕуӕм дарддӕр. Захар, кӕронбӕттӕн хӕслӕвӕрд хауы дӕумӕ. Равдисут ма нын ӕй. Мӕнӕ. Дӕумӕ гӕсгӕ? Ӕвӕццӕгӕн фыццаг. Фыццаг, раст, раст. Ӕмӕ? Хетӕгкаты Къоста куы фӕрынчын ис. Раст. Уӕд арӕх йӕхицӕн кодта хос, ӕхсыр, ӕйчытӕй ӕмӕ сойӕ. Сойӕ. Раст. Хӕринаг кӕныны хабӕрттӕ дӕумӕ рхаудысты Захар кӕронбӕттӕны. Хорз, бузныг уын. Ортӕ иннӕтӕ та хауынц йӕ уацмысты фылдӕр хай лӕугӕ чи ныффыста, уый уыди Гоголь. Ахӕм хъуыддаг, дам, ахӕм хъуыддагмӕ, дам, тынг ӕмхиц уыди. Ортӕ кӕронбӕттӕн зынгсирвӕзтмӕ кӕсын чи уарзта, уый та уыди Крылов. Афтӕ гье. Хорз, бузныг уын. Ахицӕн и нӕ фӕндзӕм хӕслӕвӕрд дӕр кӕронмӕ, уыимӕ нӕ хъазт дӕр ӕрхӕццӕ кӕронмӕ, нӕ фембӕлд. Ӕмӕ, Люда, дӕ хорзӕхӕй цы зӕгъдзынӕ? Юра, тынг цымыдисаг ерыс рауадис ай. Дунеон литературӕйы раззагдӕрты сусӕгдзинӕдтӕ хурмӕ ракалдтай. Цы нӕ зыдтам, уый дӕр ма базыдтам. Тынг цымыдисаг мӕм фӕкастис. Фӕлӕ мӕнӕ мӕм кӕйдӕр загъдау, Роза, иу цыдӕр нӕ базыдтай. Кӕйдӕр загъдау, уый зын фарст уыдис. Къоста чи у, нӕ, уый Пушкинау, уый дӕр уӕлӕмӕ тынг бӕрзонд нӕ уыдис Къоста, нӕ, фӕлӕ уӕддӕр сылгоймӕгты раз дӕлдзиныгӕй нӕ лӕууыди, сӕрбӕрзондӕй-иу лӕууыдис. Пушкин та-иу йӕ сӕр дӕлӕмӕ руагъта, нӕ, сылгоймӕгты раз фсӕрмы кодта. Муллай Бальзак дӕр къофимӕ нал бирӕ уарзта, фӕлӕ йӕ схусӕй нӕ хӕрын. Нӕма райдыдтай, Людӕ, ӕз дӕм куы фӕкӕсын иуӕй хатт, нӕма райдыдтай мӕнмӕ гӕсгӕ. Ӕмӕ тӕлмац дӕр хорз ракодтат. Ацы ерысы Розӕ дӕуӕн ӕвӕрын иу балл, Захарӕн та ӕвӕрын дыууӕ баллы. Ӕмӕ ӕмткӕй райсгӕйӕ нӕ кӕронбӕттӕн хъазты кӕронбӕттӕн уыдзӕнис афтӕ. Розӕ Фараст баллы, Захар фараст баллы. Фемдых стут. Хӕрӕгсаст рауадис. Хӕрӕгсаст рауади абон. Хӕрӕгсостероидыдтон? Хӕрӕгсастыл кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Уый цы амоны? Раст зӕгъгӕ, ацы ран ӕз фӕзӕгъын афтӕ. Хӕрӕгсастимӕ хъазт чи ахицӕн кодта, уыдонмӕ мах ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм ноджыдӕр ма иу хатт. Сӕ ныхмӕ хъуамӕ ӕрлӕууыдаиккой, сымах байстут ныр куыд фӕзӕгъынц, иу командӕйы уӕнгтӕ. Иннӕ хатт куы сымбӕлӕм, кӕд сымбӕлӕм, уӕд уыдзыстут иу фарс. Уӕ ныхмӕ та ӕрлӕудзысты афтӕ ма хӕрӕгсастимӕ йӕ хъазт кӕмӕн ахицӕн, ахӕм дыууӕ адӕймаджы. Уыцы ныхӕстӕ фӕкӕнын. Фӕлӕ сымахӕн уӕ царды уавӕртӕ афтӕ рауадысты Роза, Захар ӕмӕ арӕх нӕ вӕййут уӕ фыдыуӕзӕджы. Фӕлӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй ма нын ахӕм фембӕлд уа, цӕмӕй ма нӕм ноджыдӕр сымбӕлат, цӕмӕй ма ноджыдӕр уӕ зонындзинӕдтӕ равдисат. Ӕмӕ мӕнӕ абонмӕ цы ирон ӕвзаг ӕрхастат уӕ бинонты хсӕн, йой дарддӕр дӕр уе хсӕн куыд хъуыса, уыцы бинонты хсӕн дарддӕр дӕр куыд хъуыса, уӕхицӕй дӕр ӕмӕ уӕхӕдӕг дӕр куыд хъусат, уый уын мӕ зӕрдӕ зӕгъы. Сымахӕн бузныг. Люда, бузныг дын, цыдӕр зӕгъинаг дӕ? Иу ныхас ма. Чи зоны мӕ бирӕ телевизормӕ кӕсджытӕ не сразы уой, нӕ? Роза иу гыццыл сӕрӕндӕр уыди. Фӕлӕ мӕ фӕндыдис, цӕмӕй уӕд хӕрӕгсаст уа абоны хъазт ӕмӕ цӕмӕй ссӕуат иннӕ аз ацафон, иннӕ ацафон ӕмӕ иумӕ хъазат. Тынг ӕхсызгон мын уаид. Мӕ ӕз тӕрхонгӕнӕг куыд уон, мӕ сымах фарс хӕцдзынӕн. Йӕхицӕн арфӕтӕ кӕнын. Розӕ фос куы хӕссын, уӕд мын тӕрсог нӕу. ӕй. Емӕ махӕн дӕр нӕхицӕн нӕ зӕрдӕ ёй зӕгъы, цӕмӕй ма нӕм сымбӕлат, цӕмӕй ма уӕ фенӕм. Ӕнхъӕлмӕ кӕсдзыстӕм уыцы бонмӕ. Махӕн та ӕцӕгӕйдӕр абон ӕрцыди кӕронбӕттӕн скӕныны рӕстӕг ӕмӕ хъуамӕ кӕнгӕ дӕр бакӕнӕм. Стыр бузныг уын. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, 164 азы рацыд Хетӕгкаты Къостайы райгуырды бонӕй. Фӕлӕ Ирыстоны кӕй фӕнды куы афӕрсай, чи у, зӕгъгӕ, уӕддӕр дын дзуапп ратдзӕн. Ӕцӕгӕйдӕр, йӕ ном баззад адӕмы зӕрдӕтыл хуыдӕй, ӕмӕ афтӕ уӕд мыггагмӕ. Махӕн та уал хӕрзизӕр зӕгъын афон ӕрцыд. Нӕ абоны уазджытӕ ныфсджын дӕн уымӕй, ӕмӕ уӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдысты. Уал азы фӕсарӕнты цӕргӕйӕ сӕ мадӕлон ӕвзагыл сӕхи кӕй нӕ тигъ кодтой, уый та цӕй аргъ у? Бирӕтӕн бафӕзмыны дӕнцӕг ам, Ирыстоны. Уӕдӕ ма сӕ уӕ бон ӕндӕр хъуыддагӕй дӕр бафӕзмын у ӕмӕ махмӕ саккаг кӕнын. Нӕ телефоны номыр уӕм разынд, дзурут нӕм ӕмӕ нын уӕ фӕнд бамбарын кӕнут. Ныронг нӕм цы номхыгъд ис, уыдоны дӕр агурдзыстӕм, ма тыхсӕнт. Ӕнӕниз ӕмӕ зӕрдӕрухс ут алы бон ӕмӕ алы сахат дӕр. Ӕнӕмӕнг та фембӕлдзыстӕм.